pining 2025 Karbi Lo Charli Asong ningkan isi ameipi Tekelangjun Rong Kangtui Aklam along kebipon along pini nelitum Karbi Lo Charli Asong Chinthong Head Branch under branch kedo-an kadokave nelitum pini branch 12 do Chinthong pen. Lasi pini nelitum halabangso Karbi Lo Charli Asong ningkan isi ameipi keteman pon amei along nelitum labang branch 12 penang kilik ita kilik aningkan lo. Lasi halaso amei along kachetongdunji aphan nelitum bang 45 arat pini nelitum Karbi Lo Charli Asong Chinthong aropi ahin pen bar pon bom. Tangte labangso Karbi Lo Charli Asong ningkan isi ameipi kepaman pon lake Dokmoka Tekelangjun Howraghat Regional Committee under si. Under abangke non kadokave branch 11 do, nelitum Chinthong Head Branch pen branch 12 arat si pini nelitum, la branch 12 arat si pini labang 45 arat chetong. Athema kilik aningkan apotsi nelitum varsai abang ta komsom apotsi la bus ihum abangsi chesik pon. Tangte non namar abangke kasiksak alam chethan damlo pulote lake thepik athema ningkan hini kethom lo, ilitum kadokave ta chini economic pura down. COVID-19 det pen abangke ilitum asitin asai along tame council along konoi bill kepipe pen kechenglok, bill kelongle pen kechenglok, monit atum aphan chohang choram chorong tame kehang kiri karlam tame ilitum sungpik hangjang. Lasi pining abangke nelitum la bus ihum lapen la nelitum car ihum kechepon aphan ta akesung thektik. Lasi non kedo kedam abangke jangthu apharman abangke central lapen ke regional atum cherap rap si nelitum aphan nangmatha dun. Setame haladak kedo lang me pen chenglok hadak kecho kejunji aphan abang nelitum kasiksak abang kethan kedam lake chethanlo pulote penang an pajirmi meme setame lake sun keboi alam abang chethan pon bomlo na athema sungpik hangjang. Athe Chinthong ke department ta ave, lasi nelitum kachiningri thektik Karbi Anglong Autonomous Council ke abang CEM sir aphan nelitum kachiningri thektik. Nelitum abangke ladak Amtereng pen chenglok Sabuda an abangke Chinthong Head Branch under si control lo. Athe kadokave ta ilitum chini, Chinthong under, Chinthong constituency under abangke department abang kompik. Isi hini a-department do hadak ta economic down ajoine ilitum kachehang, kachehang sungpik hangjang. La nelitum Chinthong aropi la Chinthong Head Branch under abangke branch kadokave branch abangke branch 11 do, head branch isi, branch 12 pen pini nelitum kebar bom ke non mat bang 45. Media korte teman choro lo, nelitum aphan lapu avarsai nangpi mate nelitum ning kehang pen kaningje alam pusi nelitum pachethak ko. Lasi nelitum pini Chinthong mate Chinthong Head Branch pen nelitum kebar bom lapen head nelitum president ningje lo, nelitum pura pasabar lo. Lapen nelitum pusitame dak pen Karbi Lo Charli Asong pusitame ansosi Chinthong pen ta pachethang nang mate itum Chinthong pusitame Karbi akhei ma kachinghon padu nang si kemang pen pensi nelitum pini labangso ningkan isi ameipi along sitame kachetongdunji mate bar pon. La nelitum labangso ningkan isi ameipi along nelitum pini niphai phli arni pangchengpo, niphai pho, niphai throk ansi nelitum jutji. Labangso niphai throk arni si nelitum election mate laso abang si nelitum chevangthu longji. Nelitum labangso ajai mek mane enike kilik aningkan penang apot nelitum komat ma kehai kerem la tini det. Laso asai abang si nelitum mane important non abangke. Nini apharman ma arnisi? Nithom apharman. Nithom apharman de. Choklo.